Good morning, students. Today we will study about maths. All of you that must be prepared maths champion, yeah. Page 43. Page 43. Subtraction with regrouping in tens and ones. Pada pelajaran maths kali ini kita akan mempelajari tentang pengurangan dengan teknik peminjaman pada puluhan dan satuan. Okay. I will give example in number 1. Ya, Mrs. Sari akan memberikan contoh di nomor 1. Calvin has a 264 toy cars. David has a 58 fewer toy cars than Calvin. How many toy cars does David have? Nah, di pertanyaan nomor 1 ini ya, diketahui bahwa Calvin mempunyai mainan mobil sebanyak 264. Sedangkan David mempunyai 58, lebih sedikit ya, lebih sedikit jumlah mainan mobilannya daripada jumlah si Calvin. Nah, pertanyaannya, berapa banyakkah mainan mobil yang David punya? Nah, in this question ya, that's about one of the object. Pertanyaannya ini tentang salah satu ya, salah satu objeknya yang bertanya berapa banyak mainan mobilan yang dipunyai David. Oke, kita akan coba menjawabnya. Oke, let's we answer. 264. Okay, 200. This is 100, yeah, and then 6. This is a tens, and 4. This is a ones, and then 58. Where must we put it? Is a 58 in here? No. In here? Yes. There's a 58. Is a minus. Okay. First, we must find the answer. Okay. We must find the answer in the ones. Kita akan mengurangkan, ya, mengurangkan yang satuan dulu. Okay. 4 minus 8. Is it can or not? Cannot ya, tidak bisa ya, 4 dikurang 8 itu tidak bisa. Oke, but 4 can regrouping from 6. Tapi 4 ini bisa dipinjam ya, dipinjam dari 6. Oke, 6 that's become 5, and then 4 that's become 14. Oke, jadi setelah 4 dipinjam dari 6, jadi 4 itu menjadi 14. Ya, sedangkan 6 itu berkurang. Ya, berkurang jadi 5. So, 14 minus 8 is that's a 6. Now, 5 minus 5 equal 0, and then 2. So number 1, this answer, David has 206 toy cars. Okay, that's about subtraction with regrouping in tens and ones. Okay, jadi ini salah satu contohnya. Ya, kamu bisa lihat contohnya ini. And then
For the next number 2, 3 until number 6 on page 44, ya, you can do it by yourself. Untuk nomor 2 di halaman 43 sampai nomor 6 di halaman 44, kamu bisa mengerjakannya sendiri. Okay? I hope you can understand. Page 45. Subtraction with regrouping in hundreds and tens. Oke, pada pelajaran di halaman 45 ini masih tentang pengurangan, ya. Tetapi di sini pengurangannya dengan teknik peminjaman, tetapi pada ratusan dan puluhan. Oke. Look at the example. Coba kita perhatikan. Nomor 1. Number 1. Regroup the hundreds and tens. Then subtract. Show your work in the boxes provided. Oke, jadi kamu ini, ya, teknik peminjamannya ini pada ratusan dan puluhan. Oke, kemudian nanti dikurangkan, ya. Nah, look at A. 335 minus 142 equal, oke, 335 minus 142. Look at in here. 300. Jadi 3 ini penempatannya di ratusan. Oke, and then 3 tens. Angka 3 di sini dia nilainya adalah puluhan. And then 5 ones. Angka 5 di sini nilainya adalah satuan. Minus 100. Oke, 100. Angka 1 di sini nilainya adalah ratusan. 4 tens. Angka 4 nilainya adalah puluhan. And then 2 is the ones. Angka 2 pada penempatannya adalah satuan. Oke, 200. How can become 2 in here? Bagaimana ini bisa jadi angka 2? Kenapa nilainya di sini jadi 2? Ya, di sini in here 200. It's because of this one, ya. 300 minus 100. Jadi yang ratusan ini, yang nilainya ratusan dikurangkan terlebih dahulu. Jadi 300 dikurang 100 menjadi 200. Oke, and then tens 5 ones. Oke, 10 5 ones. It mean what? Ya, pada penempatan tensnya ini jadinya berapa di sini? Oke, in here before 3. Regrouping from 300. 3 dipinjam, ya, dipinjam dari 300-an, dari yang nilainya ratusan. Oke, jadi 3 di sini jadi berapa? 13. Oke, 13 tens. And then 5 ones. 5 satuan. Minus 104 tens. 2 ones. Oke, jadi yang tadi 200 di sini kan nilainya sudah 200. Karena apa? Karena tadi yang 300-an tadi dikurangkan 100 menjadi 200. Jadi 200 nilainya. Sedangkan yang di sini puluhannya 3 ini, ya, nilainya itu menjadi 13. Sedangkan yang 5 itu tetap satuannya 5. Tidak ada penambahan. Jadi yang penambahan itu hanya di sini.
hanya di 13. Karena 13 ini angka 3-nya dipinjam dari 300-an. Oke. Nah, in here. And then in here, how many this one? 200 minus 100 equal? Yes, 100. And then how about tens? How about tens? 13 minus 4. 13 minus 4 equal 9. Okay? Yeah, and then how about ones? 5 minus 2. 5 minus 2 equal 3. Okay, so yang 100-nya 200 minus 100. That's equal 100. So, in here total 193. Jadi jumlahnya itu, jumlah pengurangannya menjadi 193. So, 335 minus 142 equal 193. Okay, in here 5 minus 2 is 3, and then 3 minus 4 cannot, yeah. So can regrouping from here. In here become 2, 3 become 13. So 13 minus 4 equal 9. 2 minus 1 equal 1. Okay, so 193. Okay, and then next B. Part B. 669 minus 81. 9 minus 1 is 8. 6 minus 8 cannot, yeah. So can regrouping from 6. So 6 in here, that's become 5. And then 6 in here, that's become 16. 16 minus 8 equal 8. And then in here 5. Okay, that's about subtraction with regrouping in hundred and tens. Okay, Mrs. Sari have been given you the example part A and B, and then part C until F on page 45, and then number 2 on page 46. You can do it by yourself also. Next, page 47. Subtraction with regrouping in hundreds and tens. Oke, pada halaman 47 ini ya masih sama tentang pengurangan dengan teknik peminjaman pada ratusan dan puluhan. But the difference, tetapi bedanya ya, on page 47 that's about the solving problem. Ya, ini bedanya dalam bentuk soal cerita. Oke, we can see the example number 1. Number 1, Eddie had 419 strawberries. He sold 228 strawberries. How many strawberries did he have left? Oke, pada pertanyaan nomor 1 ini diketahui bahwa Eddie mempunyai ya 419 buah strawberry, ya. And then kemudian he sold 228 strawberries, ya. Kemudian dia menjual strawberries ini sebanyak berapa? 228. Nah, the question, how many strawberries did he have left? Oke. Nah, pertanyaannya ini ya, berapa banyak buah stroberinya yang tinggal? Ya, yang sisa. Left ini maksudnya sisa ya, Nak ya. Oke. Nah, kalau pertanyaannya tentang sisa, if the question that have about the left, ya, left. Oke.
That's about the subtraction. Ya, ini tentang pengurangan. Okay. Right. Let we answer. 419 and then minus 228. Okay. This is 100. Okay. This is about tens, and then this is about ones. Okay. 9 minus 8 is 1. Okay. 1 minus 2 is a can or not? Cannot, yeah? So 1, that's regrouping from 4. So 4 become 3. Okay, in here 1 become 11. Okay, 11 minus 2 equal 9. Okay, so 3 minus 2 equal 1. Okay, so the answer, he had 191 strawberries left. Okay, jadi sisa buah stroberinya itu sebanyak 191. Okay, now number 2, number 3, and then until number 6 on page 48, you can do it by yourself. Okay, all of the question, okay, you must do it all, but no need to submit, yeah. Okay, that's about our study, about our lesson, yeah, mathematics lessons. Okay, I hope all of you that can understand about my explanation. Thank you for your attention. Stay safe and healthy. Bye.